Kardom kadokave aphan sitame. Pini lithot ta neli nanglitum aphan therang alamsi, therang alamsi nangthan thulepo. Lasi pini abang ke lalo, ahi-i, mane amang aphan hedi, ason ahi-i humdet titi kosonsi kehum ma pute, non nanglangdunnon kosonsi neli humdet titi ma, abarlim bikok titi ma, la nanglangdunnon kirip aphan hedi, abarlim bikok titi jalo mane, abarlim biponpe lapu ahi-i humdetde pulote, batai tin kiripsi kaprek kaprek amang mane chingbar bidet po mati. Isi phas kirip amang abang dingchet, hala anke aphi thu ke kirip abang ke chikeng kechet mane thechet bichet lason dokok ti mati di labangsi, lasi neli abang ke abarlim humdet, ahi-i humdet titi lo, lasi kosonsi kehum ma nanglangdunnon de kadokave sita. Lasi nanglangdunnon jo la neli kosonsi kehum ma nanglangdunnon de. Pen, pen, pen. Jeng, neli laso therang keran ke pacherop mati di, lasi ajeng hisap pulote, athak jeng throk, aber ijeng throk, ponglang jeng throksi, uhumsi la kini nangpo. La jeng throk dak bat lo pulote angko puthot jeng throk abang ke lapu arum bithu nangpo, angko lapu jeng throk, angko humsi, angko ladak pu bathu nangpo ho. Lasi nanglangdunbom mo. Labang ke mo amang kirip kejoi keji aphanlo, lasi non pen abarlim humpontetpo pulo, lasi nanglitum ta lason klemkle pulo, klemkle lang pulote nanglitum sitame klemponnon. La mo nanglitum kirip ahut sitame asapso joichetpo. Lapu le ya, la-an klangthulo tebok. Jo la jeng thom lo mati di ho, kapacherop mati, si jeng thom la jeng throk le, athak jeng throk, aber jeng throk lo, hi jeng throk, ponglang jeng throk. Lasi, lapu humsi, lapu ingvai et nangpo he ho. La mo ke amang kiripji ahut sitame joi kepo. Lason side lo, lasi, lasonsi purui lake pachingbarponbom nangpo ho, jeng la iphong atengsi humponbom nangpo. Anke mo iki hum sitame nangpaklangthupo de, nanglangdunbom mo. Non ke jo hum tang-et-lo ya. Mane non ke ahi-i kehum chotlo. Ahi-i kehum nangji ke la thelangpong pen, la thelangpong pen la hi-i adak ho. Labang ke non kekroi la dak puthon chokchot ho. La ahi-i kehumji aphan lo ke. Si jo non ahi-i kehum lo ya. La kehum laso atengsi ahi ta humdet nangpo. Ahi kehum ke jo lason ya, ke mo amang le ripji sita joichetpo. Mane chingbar kripo. Kan chingbar ove kali sita hedi masak sak thechet bichet kedo tahai po he. Sitame kejoichetji aphansi la ahi-i panghumdet na. Mo batai kaprek ke ingvai thu joplot po, ingvai joplot aphanlo. Laitip ingvai matlo. Anke mo hapu kejut along punon, aning along punon, anung nat punon kiripji aphan sitame la barlim runglo pulote joichetpo, prapchetpo, laso aphansi labang ke ahi-i humdet titilo. Ini along kan. Si iphong pen ingvai et amatsi di non abang ke ahi-i sitame hum loklok lo ya. Si nanglangdunbom de, kadokave atum sita he. Lapu lo ya. Kehum nangji abang ke. La mehet tak Hum-etlo mati labang, lasi non abang ke dak ahi-i kehum thulo yo. La barlim pipon koklo pute joi chet. Te nanglang bom ade, dove tum ta chong. Jo non ke la ahi-i hum ta le yo, non ke kirip aphan kirung nangpo si nanglang no jo, lasi so color si rippo dak ke va-ak ang. Si nanglang dun. Jo, la kirung nangpo ho. Ke dak ke harpiso sitame, kalite jalan sana nangpho sitame, dang hoi nangpho dah, hoi nangpho. Asai dove ke. Jo, dang nang ayo. Jo, dak dove nang ke. Nang ke kirip nangpho ke. Kirip. Kirip vet vet nangpho ke. Jo. Amuhum lok lok long ke non abang ke. Si lason lo ya. Nelitum sitame klemkle pinang pulote lason klem non. Joi chet pon ke. Jon ke chingbar kri lo mati di, ding chet thi chet ave lo mati di ya. Lasi barlim humdet titi ke laso aphan lo. La non abang ke lake la muni muni aber thaksi en rapet le he la vo-ak angho abang ke sitame mo hala voso mek tangho pini chiklo longso tangho po hai rip lo pote lason isi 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 en vet vet chotpo. Athe labang ke vo la vo-ak angho abang ke la pading chet chetji pusi la hini hini endet lo. Labang ke ning kehang lo he, pa biso si ning hang pulote la isi isi en vet vet nangpo, lapen ding chet chet si ning hang pulote la hini hini endet nangpo jo lason. Lasi neli thekthedet sitame neli keklem ason nangthanlilo pini neli thot sita, lasi nanglitum jongsi ning hang pulote klem non, nanglitum ta lason klemkle lang pulote la abarlim bikok ajat abang klemkle pinang pulote nanglitum ta ning hang pulote klem non. La lote asap ojoi chet po nanglitum sitame abatai tin la amang kirip tin ke nanglitum ingvai ponjok plot po. Lasi itip ingvai pet lo pulote mo phitang ke la abarlim le rung lok lok lote ke joi chet po. Lasi nanglitum aphan pini ke la abarlim hum si nangpaklang lo. Lasi ning hang pulote nanglangdun non video sitame kelang abang nangpajodun thui nangpajodun thui non de ho kadokave atum sita. Labang ke non nai vo-ak angho si ribom lo ho. Vo-ak angho ke nanglitum aphan chopran ta nangsemar pilong paklang lo. Lasi halas dak lang dammo. Pini kirip abang ke yo. A-color ta chedak hini chedak deni yo. Non si kirip lok lang yo. A-color paklang tha. Akelok pen akelir si kirip vo-ak angho. Langme ne langno ne chini pinlo yo. Non si kirip lok lang. Lasi langmesen pote comment nangpidun non de kadokave atum sitame ho. Pini a-video abang la-an chot lote ho kadokave aphan ta kardom. Dome thakme de ho.